Assalamu alaikum. Welcome to the first globally recognized Australian registered Burmese Rohingya Association. We invite all the Burmese Rohingya in Australia to come join this global platform where we as Rohingyas can voice our opinion and be heard. We are waiting. Añí tattú order yián dahái dite, añí endilla ekkán faiyí. Añí Anwar báire telefon gorí hoiyí, tui ibá telefon gorí hoiyí, one zehetu maincóre membership card diyó, añára list ó faiyí nái. Te añára Anwar báittú dui tin bar maigíle, dui tin bar aiccíl, ar añára list di no fari. Te añára ehóno kucíc gorí así, moómikká list ín loibolla. Hon zehetu maincé membership card loiyé, kiyólla añárattú beggúnottú dani saá foribo, añárattú Rohingya zuban mane interview lowa foribo, naki sóiyi Bormar Rohingya, ar naki tará sóiyi Rohingya no. Kiyólla añára beggúne hoibar ere, tinnó maincé Australia mazé Bangladecor maincóttu tiya loi loi central abotani diyóre Bormar, ere de asé biyasi, añára biyasi hosúri no, biyasi añára beggúne no sini Bormar manúic. Mane ekkán, beggúne zan manúic no tola biyasi no sini. Biyasi mane de liki diye agot, tará de fill up gorí dile, biyasi card de. Ere hoto maincé de asé, tiya loi loi de asé, Bormar ekku sona mari diyóre, nizor bái banai, nizor fuain banai de asé, 2-3 házar tiya loi loi, héndilla biyasi card loi de asé. Ar ekán zan bole saibo. Moóicibar guijjare kuare, Háifarar mazé moóicibar moóre ana failam. Añáre gun logi añáre ziyán habas aní diye híyan hoddúr fán habas hoilé, te gom zin hoóde hín no, añára maincé no buzé de, te gom zin hoóde no ki hoilé, 1970 añctor mazé refugee dadi óilde ere wabes refugee ókkolore ainné de ella kensa. Hín de asé bicí hom maincé deikké de habas. No sino de hétolla, óra te gom zin hoó bolodde, hín de asé añár tará hé thaimor mazé refugee dadi gil de maincóre wabes ainné de hé thaimor mazé tará keng goijjé de habas. Añí híyan Rengunor mazé loi zaiyóre añár dahái, hín de asé tuáñra goijjé de thaimor mazé tará keng goijjé de habas hín ne. To habas ekkán mazé noiya leká loi, 20 bosór, 30 bosór agor leká loi óre de asé, bicí forok gorí fare maincé. Sailé mottor habas yián de asé 40 bosór ze habas, óne no yián añára hoi fari. Dekí de zare ói dahái dahái. Añí zom gorí no, Rengunor mazé añí tinno muc, héndilla buzé de, buzé de, bura maincóre dahái dahái. Yián asóle habas ne, sói óne no. Toi zenno hoiyére nam asé, íbare moóicibare amottú, Háifarar mazé Matai, ar moóre ata, Matai óre de asé añára buzali, ín de asé añára moóre fuicá diyé de no, ói de añára añára goijjé de hoddúr duk gorí hoilé. Toi Háifarar mazé añí ar moóicibare añí amottú Rengunottú fún gorí hotá hoiyí, añár moói asé cíkkar mazé. Hotá hoói baade íba zehón hoiyé ói, íba añár boin Bangladecor mazé eto cómot giyé goi, ítara gucí diya de, amottú eto cómot zaiyóre Bangla loi biya gorai diye. Toi beri íba zodi ehón Rohingya óiye hoilé, Arkanor óiye hoilé, Bangladecor mazé zaiyóre Bangladecor loi biya goijjé hoilé, íbar fuaindóre añára ya Rohingya dóijjone no dóijjon tuáñra hoó. Kiyólla hoilé lo oddók asé. To, ze, zehón añára constitution motabek asé, yián mazé asé, óiye lo oddók to baijjé óiye, bera bafor torfóttu no bazok goi, maar torfóttu baijjé óile, yiánore añárar kanun motabek asé, Rohingya habas dibolla, ID dibolla hók asé, hétolla, yiánore hílla approve gorí.